Welcome po sa satuyang obserbasyon, selebrasyon kang National Arts Month. Ginigibo po tayo po ini taon-taon, lalo na po sa irarom kang liderato kang satuyang alkalde si Mayor Nelson Legacion. Ang National Arts Month celebration to po goes beyond our city. Ang Carao Festival po ngunit na taon, mas nadugangan po ning value, mas nadugangan po ning meaning. Nin hulit naging mas active po ang satuyang culture and arts scene digdi sa satong syudad. Pako po ining selebrasyon kang mga artista sana. Pako ining selebrasyon kang mga parabayli sana. Pako ining selebrasyon kang mga pintor sana, o kaya kang mga paraluto kang masisiram na kakanon. Ini po sa tuyang selebrasyon. Dahil po, piku-orgulyo ta, puon ko niya nabanggi, ang kulturang Bicolnon, ang yaman kang naga, asin ang talento kang kada Nagueño. Diyos mabalos po sa inyong partisipasyon. Diyos mabalos po sa inyong pakikisumaro. As in, musna, makikaraw sa maugmang lugar. Celebrate National Arts Month in the city of Naga. Diyos mabalos po. Nagueño, the National Arts Month Carao Festival is now formally open.